Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng đung hăng tơlơi ruă ruê, ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan. Ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta kơ tơlơi hơdip mă bruă pla kơphê. Lŏm ta, anŭn ta ƀuh kơ tơlơi ling kơhan tơlơi phiăn kơnuk kơna mă bruă kiă kriê ƀuôn sang met wa. Samơ̆ tui hăng kơnuk kơna kơđang cộng sản Việt Nam. Tui ri ƀuh lĕ kơmơi lăng, hiư̆m pă lĕ. Ñu kiă kriê ƀuôn sang mơ̆, ră anai ñu hmâo kiă kriê ƀuôn sang ôh. Đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, đuổi giặc ngoại xâm ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai ñu chống Pháp, ñu chống Mỹ mơ̆, đuổi giặc ngoại xâm mơ̆, ƀu hmâo dah. Ră anai lĕ ñu đuổi dân, giết dân, chiếm dân. Ih ƀuh yơh. Yua kơ kơmơi kiăng lĕ anŭn, ling kơhan lĕ ñu hmâo kơtrĕč ñu mơ̆. Công an, ñu wai kơ ană ƀuôn sang. Ƀing cơ động, ƀing bộ đội, ñu mă bruă kiăng kơ wai lăng kơ ană ƀuôn sang mơ̆n. Kiăng ană ƀuôn sang thâo puih ƀơ̆ng anai, pơtô ană ƀuôn sang pla kơphê anai. Pơtăp kơ ană ƀuôn sang ngă bruă anai. Hăng tơlơi gêh găl. Samơ̆ ră anai ta ih ƀuh ră anai hiư̆m pă met wa. Tui kâo pơdah ih ƀiă, ƀiă kơtrĕč anŭn lĕ. Hmâo tơlơi, anai lĕ hmâo tơlơi, hmâo công ty Ia Pŏk mă kơphê ƀuôn lan. Čư̆ Mơga. Tơlơi yua hiư̆m pă ñu mă kơphê, ană ƀuôn sang pĕ kơphê anŭn lĕ. Lŏn anŭn lĕ lŏn kơ ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng ñu lĕ lŏn ñu. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang lĕ ƀu hmâo tuh jia tơ ñu ôh. Pơ tuh jia hiư̆m pă. Phŭn ñu kăn brơi mơ̆ kơ mă. Gơ̆ tŭ mă bruă kơ blơi kơ pô. Lĕ ia drao kơ pô mơ̆. Lĕ pơjeh kơ pô mơ̆. Ñu kơnơ̆ng đóng thuế đôč. Đóng thuế hiư̆m pă ñu đóng thuế. Mă bruă rơkiao kơ tơlơi phiăn anŭn lăm sa một sao ƀôdah. Ñu mă 1 tấn, tấn tơm, ñu mă. Ih ƀuh yơh. Pơ 1 tấn tơm pơ ană ƀuôn sang ƀu kơ ƀơ̆ng tơlơi. Anŭn tơlơi lŏn ala anŭn lĕ yua pơsua ñu lŏn, lŏn ñu, ƀu djơ̆ lŏn nhà nước, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang ôh. Anŭn yơh ƀuh ană ƀuôn sang ƀu đóng thuế kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video anai met wa ah. Kơ tơlơi Yuan anai ngă kơ ană ƀuôn sang. Kơ anih. Ñu yua anŭn, anŭn ƀuôn lan anai. Về công an thị trấn rồi, để nó giải quyết. Đi ô gang đây. Xe kau ơi. Ê, kơ đóng công an đây nè. Gang ơi, gang ơi. Chụp bên này nè. Để em ra cho mà ô. Giờ tôi nói chị biết là vi phạm pháp luật thì đưa đến cơ quan công an để giải quyết. Vi phạm gì đâu. Anŭn yơh ană ƀuôn sang, ană plơi pla ta ñu lĕ vi phạm pháp luật mơ̆. Ñu pĕ kơphê, dah vi phạm pháp luật ih čŏng tơ ñu, ih nao čăm să ñu, nao ƀing să ñu. Lĕ ih nao prŭng pơ sang să pŏng huyện tỉnh ñu. Ñu soh tơlơi phiăn, anai yơh. Pơ anai ană ƀuôn sang ta nao plĕ kơphê kiăng čem. Hăng tuh jia tơ ñu mơ̆. Laih dơ̆ng puih ƀơ̆ng kiăng đĭ piar sang anŏ. Laih dơ̆ng, djru kơ ană čư̆ čan kiăng đĭ piar tui. Anŭn yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, kơ pĕ kơphê, nao thu kơphê. Ñu čŏng tlê mă krư̆ kơ yua kơ čŏng tlê mơ̆. Pĕ tiu kơ mă, nao thu, pĕ tiu kơ mơ̆n. Hiư̆m pă ană ƀuôn sang, ñu kiăng ană ƀuôn sang kơ hơdip lĕ. Mơsĕ anŭn yơh met wa ah, tơlơi anai brơi ih ƀuh. Lăng pơñen thâo pơklă tơlơi hơdip kơ kơnuk kơna kơđang cộng sản Việt Nam. Ih thâo mơ̆, ñu pơƀut nao gŏp, ră anai, an ninh, công an, giao thông, du kích, bảo vệ. Ih ƀuh mơ̆. Tơm ƀing anai, anai kơ đóng hă, soi anai met wa. Kơ đóng ƀu djơ̆ ñu nao ring, ring jia kơ ană ƀuôn sang ñu pia ƀing kơ đóng nao čăm ƀing kơ ană plơi pla yơh. Laih dơ̆ng, ñu kiăng pơdjai hơpih mơnuih Tây Nguyên. Ñu kiă kriê lŏn ala. Ñu kiăng mơnuih Yuan sel đuč. Yua anŭn ta ƀuh lăng pơñen thâo pơklă. Anŭn mơi brơi ih lăng dơ̆ng, ƀiă kơtrĕč. Met wa, tui ñu pơhiăp, ƀu kơdơ̆ng hăng ană ƀuôn sang plơi pla ñu. Ta pô tơ anai. Ƀing kơnuk kơna Yuan Hà Nội anai. Chúng ta vi phạm cái gì? Rồi giờ sao? Giữa hai bên đưa về công an. Thì lên công an, công an lên đây này. Ih ƀuh yơh. Pĕ kơphê mă đang tranh chấp. Pơ kơ hiư̆m pă kơphê anŭn kơphê ñu hă. Ƀôdah kơphê ană ƀuôn sang. Hiư̆m pă tơlơi tranh chấp lĕ. Tơdah tranh chấp lŏn ta ƀu lĕ ôh. Yua lŏn kơ pla kơphê. Anai pla kơphê kơ pô laih. Yua ñu ƀu kơ̆t ƀu ñu ƀu tranh chấp mơ̆ng lŏn dŏ kơ pla kơphê dih. Pơ truh lŏn anai lĕ pla kơphê mơboh lĕ ră pĕ laih ñu nao pia pơsua kơphê yơh. Ñu ƀu djơ̆ pơsua lŏn ñu pơsua kơphê dơ̆ng. Jing anai lĕ tranh chấp kơphê. Ih ƀuh met wa. Kơ tơlơi anai. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi luật kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu lĕ anŭn arăng hmâo mưč, arăng ƀuh tlao kơ tơ ñu ƀu mă. Tơlơi phiăn ñu ƀu djơ̆ tơlơi phiăn hăng kơnuk kơna ôh, tơlơi phiăn ñu luật rừng. Tơdang tơ ñu ngă kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Tơdah ta ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi hră. Tơdah ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi sŏng, tơdah ană plơi pla ta thâo kơdơ̆ng, abih bang bruă anăm kơdŭn kơ tơ ñu ôh. Ră anai ñu ngă soh abih kơ tơlơi phiăn hăng ană mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn tơlơi abih bang. Ñu iâu bộ luật dân sự. Anŭn mơ̆n wa. Anai ih lăng dơ̆ng kơ mơi pơdah. Nhiều lúc mua cái nước, mua làm cỏ, mua bánh, bánh tăng vô. Bây giờ. Bây giờ thấy cái làm cỏ sao? Đi xuống đây. Cái ca làm cỏ thì cháu có trong rồi. Mấy hộ nói là bây giờ ủy ban giải quyết. Vô đây là trong nhà rông chưa giải quyết được. Bây giờ nếu mà không đồng ý phương án như vậy thì công ty sẽ bóc cà về nộp cho công an thị trấn thì đây là. Ih ƀuh anai, ƀing anai lĕ čŏt săm ao anai lĕ ñu iâu du kích anai, ƀing ƀuôn anai, mĕt wa. Ƀing anai lĕ čŏt săm ao anai lĕ hmâo ƀlăk anai lĕ ƀing kơ dŏng, ƀing ča taih mơnuih anai, ƀuh yơh, ƀing ñu anai. Tôm yơh, đăp tơpul, dua tơpul anai. Kơnơ̆ng anai taih mơnuih pô khua, pô lĕ djă, pioh kiăng tơlơi phiăn lĕ, ƀing ñu thu thuế. Tui gah čing čreo mơ̆ lĕ, gah čreo lĕ ngă pơdai anai ƀu thu thuế, anai ƀu djơ̆ čŏt săm ao kơ dŏng, anai čăm mơnuih ôh. Kơnơ̆ng čŏt săm ao mơsĕ ană plơi pla mơ̆ djă hrăm ar. Mơ̆ tui ñu ring jam pơdai kơ ñu lăm 1 sào ih ring jam 15 ký, ƀôdah 10 ký. Kơ djă hrăm ar kơnơ̆ng anai čih yơh. Tui anŭn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu hmâo tui anŭn mơ̆, hmâo ôh, ñu pia anai kơ dŏng tăm yơh. Djă tơlŏ, djă kê, djă phao tăm yơh nao. Anai ngă kơ ană ƀôn sang, anai kiăng thu tăng mă abih bang. Pơ mông čĭ krŏk ñu ƀu nao ôh. Pơ mông krih ia kơ ƀu nao ôh. Pơ mông ană ƀôn sang nao trĕ phŭn kăn, nao trĕ than kăn nao lĕ mơ̆. Tơ hmâo boh pla pĕ, boh bhiâo anŭn lĕ hiư̆m pă. Mông phê tŭ ƀơi phŭn ñu ƀu nao ôh. Tơ mông phê ră ană ƀôn sang pĕ jĕk mơ̆ng klông laih. Gah čreo lĕ jĕk mơ̆ng săk laih. Mông anŭn ñu nao mă tơmuñ, ih ƀuh yơh. Găl mơ̆ ƀing ƀôn sang mĕt wa ih lăng kơ bruă kơnuk kơna kơ đảng sản Việt Nam anai, ñu ngă kơ ană čư̆ čan mơ̆ng tơña ta. Yua anŭn ƀơi mơi brơi ih lăng, lăng ƀiă mơnit kơ tơlơi video anai. Dê ôh. Lah brơi ñu mă ôh. Čăm brơi mĕt wa, lăng ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Čăm hăng ñu đôč. Đây là tăng chứng, vật chứng đang, sản phẩm đang tranh chấp giữa công ty và công nhân. Đây, bây giờ công ty và công nhân như này. Nó sẽ xử lý. Qua đây. Xử lý, xử lý tại đây đi. Xử lý tại đây được. Tại đây đi. Được, xử lý tại đây đi. Học và vậy và cũng xử lý tại vườn cây chứ ai mà xử lý ở chỗ khác. Quản ủy ban đâu, bây giờ lên ủy ban. Ta ở đây mà. Giải quyết ở đây được, vì hồi sáng là họp như vậy. Thế là cứ để đây đi. Thống nhất với nhau. Hồi sáng có. Nhưng mà bà con vẫn cứ tự ý đi như vậy coi. Tự ý đi như vậy là 3 tạ là qua ngọn rồi, thưa không là 3 tạ. Không, hồi sáng là không thống nhất được như vậy. Bây giờ là tranh chấp sản phẩm cà phê thì lên công an gọi ra giải quyết. Vậy thôi. Rồi, mĕt wa. Ih ƀuh laih. Tơlơi abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă. Tranh chấp ană ƀôn sang kiăng hmâo bruă čơƀai, kơna čơƀai. Pĕ kơ phê ƀơi anŭn, kơna ƀơi anŭn. Samơ̆ ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh, anih anai ƀu dưi, ƀu dưi tơlơi mă bruă ƀơi anai ôh. Ƀu dưi mă bruă ƀơi anai hơget lĕ, ƀing ñu nao pơ hma, anŏ hma ta lĕ. Hơget ñu pia ling kơhan lĕ. Yua anŭn, bruă anai lĕ abih bang bruă dah ñu kiăng hmâo tơlơi phiăn geh găl. Nao anŏ anŭn, ñu khŏm nao phat kơđi anŏ anŭn. Ƀu djơ̆ ôh, ñu nao pơ hma lĕ glaĭ phat kơđi pơ sang. Ñu ƀu găl ôh, kiăng tơlơi phiăn tơ ñu hmâo ngă laih. Yua anŭn ih krăp lăng mĕt wa. Lên nhà rông bây giờ là không nói là không giải quyết được. Bây giờ, không, bây giờ không ai. Bây giờ. Tối là không giải quyết được đây được. Giải quyết tối, tối đây đi. Ở đây. Không mất gì hết. Không có mất cà gì hết á. Bây giờ. Sang mĕt wa, abih bang tơ ñu dŏ tŭm tŭ čô anŭn yơh. Nao, tŭ yua ană ƀôn sang djă wơ̆t phao. Phao sơkai tơ wơ̆t lŏn. Trương ñu anai, sơkai anai anai. Trương ñu anai, anai ƀing ling kơhan sĭt anai, ƀing kơ dŏng anai. Kơ anai ƀing ñu anai. Hết rồi. Hết đồng thì hết rồi, nó gì nữa. 3 tạ là quá ngon rồi, còn gì phải chặt chi nữa. Bơ ană ƀôn sang lĕ tơdah kơ ngă anai mơ̆ yua dah lĕ lŏn kơ anai mơi brơi kơ 3 tạ ñu kăt, ñu kiăng mă čih yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Quy ra đi. Bao nhiêu suất đây là cho không á, là bao nhiêu? Bao. Sai kiểu máy không được. Không. Cho không ấy, không đầu tư. Bây giờ không đầu tư. Ừ, bây giờ. Sao? Abih bang bruă tơlơi kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu hmâo đầu tư sa mơta ôh gơ̆t ôh. Lĕ lŏn anai lĕ lŏn ană ƀôn sang mơ̆ hlâo. Samơ̆ ñu lĕ lŏn kơ nhà nước. Bơ ană ƀôn sang pla kơphê, pla tiu. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, ñu hmâo djru ia drao anai, ñu hmâo djru phŭn anai, čih rŏk kăn nao lĕ mơ̆ abih bang bruă. Tơ ană ƀôn sang pĕ boh jing kiăng nao, ñu mă kiăng hlŏm tơ ñu yơh, ƀu brơi kơ ană ƀôn sang yua. Hiư̆m pă lĕ ană čar kơmar hmâo tơlơi hơdip mơ̆, mơsĕ anai. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video ih ƀuh kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Hlâo tơ ñu rŭng hăng ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ñu pô yơh, klưh kơ ñu pô, prai ñu pô mĕt wa. Trong buôn làng em á là một suất á là 45 triệu. Bây giờ ruột cuộc á là thì cái ông nào bán Là ông đó là không chấp nhận. Đó. Bây giờ Mơsĕ anŭn, anai mông anai lĕ abih mông laih, kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih krăp lăng tơlơi video, mơ̆ kơ pơdah ruă ruê kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan. Ƀing rŏh tŭ juă kơ ană ƀôn sang nao mă puh phai amăng glai hma. Laih dơ̆ng mă ƀing kơnuk kơna, ƀing ling kơhan, nao pơhuĭ, laih dơ̆ng nao pơrŭng, nao čăm ƀing kơ ană plơi pla. Ră anai tŭ amăng pơk hma. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, hmâo mơnit mông ƀing ih lăng kơ mơi pơdah krăp mông, krăp blĕ kơ ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan ngă kơ ană ƀôn sang či čan ta ră anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.